Masih ingat dua bocah SD perempuan yang viral setelah menyanyikan lagu Namaku Sambo? Kini kedua bocah tersebut kembali viral di media sosial dengan menyanyikan lagu berjudul Bapakku Nyalon Presiden. Menilik lirik dalam lagu tersebut diduga kuat untuk mengkritik bakal calon presiden PDIP yang juga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo. Video tersebut salah satunya diunggah akun Twitter HC_Poirot dengan menulis status, Bapakku Nyalon Presiden. Unggahan tersebut mendapatkan respons banyak netizen yang rata-rata mengekspresikan terhibur. Namun di akun asal konten video tersebut yaitu kanal YouTube Yapim NST ada netizen yang memberikan peringatan jika dalam lirik lagu tersebut terdapat penggunaan kata yang tidak pantas. Yaitu akun @soe2913 membalas, saran aja, kata bokep jangan dipakai untuk anak masih kecil, apalagi perempuan sangat tidak pantas. Sementara akun Yapim NST membalas, terima kasih om. Sebelumnya, beredar video viral dua bocah SD nyanyi lagu sindiran Ferdi Sambo, berjudul Namaku Sambo. Video tersebut viral di tengah kontroversi penanganan kasus Ferdi Sambo atas kejanggalan meninggalnya Brigadir J. Salah satu pengunggah video tersebut adalah akun Twitter alfajri221810 dengan menulis status, Met pagi semua sebuah lagu baru untuk netizen semua, Sambo Raja Tipu, asli keren banget. Yeah.
Halo, selamat berjumpa dengan saya Anika, pembaca berita podcastnews.id. Saksikan terus konten-konten menarik dari kami. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.